Nkauj Hnub, kuv hais rau koj hais tias kom koj los ntawm no, koj los mus ua kuv tus poj niam, kuv mam li tseg koj tus txiv txoj sia. Tiam sis koj tsis kam, yog li ntawd koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Tsum kiag! Koj cia li tsum na! Tsum! Nyob ntawm no, koj ua kuv lub siab kub li hlua tawv. Thaum koj tuav kuv tes, lub cev cia li nres, lub ncauj hais tsis tau. Thaum koj nyob ntawm no, koj pom tag txhua yam hauv kuv ntsiag muag. Nkauj Hnub, yog peb noj tshais tag lawm, tam sim no los twb pom pom kev li no, hnub no twb yuav pib tas lawm es koj kav tsij mus noj tshais. Noj tshais tsuag tsuag tais, yog hais tias lub hnub ho tsis tas li no los koj mam li tuaj. Loos yeeb os, yog hais tias hnub tas lawm no los peb thiaj li tau mus so, ib chim peb thiaj li muaj zog tuaj ywg ob tsob paj ntawm no dua. Tsam ib chim ces peb ho sab sab es peb ho ywg tsis tau lawm. Tsuag tsuag kav tsij mus noj tshais, kuv mam li los hloov koj. Aw, ua li os. Hnub no zoo nkaus li ntuj ntxhoo ntxhoo, xyov tes lub hnub puas tas li os. Tej zaum yuav tsum tas xwb, tsis txhob txhawj, yog hais tias lub hnub ho tsis tas los yeej wb mam li pab koj ywg. Ib hnub ib hmos los yeej tsis ua li cas li os. Ywg txhua hnub txhua hmo los yeej tsis ua li cas li, twb tsis tau nqa dej deb, tsuas yog cia hauv koj ywg xwb ces yeej tsis nyuaj npaum li cas thiab los mas. Tsuag tsuag kav tsij mus noj mov tso. Aw, ua li ntawd los mas, cia kuv ywg qhov ntawm no tso, kuv mam li mus. Me ntxhais Nkauj Cuav, qhov dab laug tuaj tos koj no vim yog dab laug hlub koj xwb. Yog li ntawd kav tsij npaj koj cov khoom es nrog dab laug mus nawb. Koj niam dab laug peb ces nyob tos koj lawm xwb ntag lauj. Koj nyob ntsiag to koj tsis paub xwb. Nyob rau pem zej pem zos peb ces muaj ib phaum mob los kis rau cov niam txiv pej xeem sawv daws. Tus mob los mob hos hnoos los hnoos, tus yuav ciaj los nws tseem ciaj, hos tus tuag los nws twb tuag lawm. Coob li coob xwb. Tam sim no ces cov niam txiv pej xeem pem lub zos peb ces cov uas tseem nyob ces khiav rau ub rau no, xyov tsis paub lawv khiav mus rau qhov twg tag li lawm. Tshuav koj niam dab laug peb ob peb nyuag yig lawm xwb nawb. Mas tam sim no kuv ua koj dab laug, kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav tuaj tos koj, vim kuv thiab koj niam dab laug wb yeej tsis muaj ib tug ntxhais li. Wb thiaj li xav hais tias wb yuav tuaj tos koj mus, koj thiaj yog ib tug ntxhais ntawm wb lawm xwb. Txawm koj yog wb tus muam yug los yeej tam li yog wb yug lawm thiab. Wb txhawj txhawj koj li, wb thiaj li tseem tos koj. Kav tsij npaj koj cov khoom es peb yuav mus nawb. Tsis paub xyov yog tag kis los neeg kis li, peb yuav sawv kev pem zos pem mus lawm lauj. Tsis paub xyov yuav mus nyob rau ces kaum ntuj twg li, tsam koj ho nrhiav tsis tau peb lawm, thiab tsam ho muaj neeg phem ua li cas rau koj. Leej twg yuav pab koj no? Kav tsij npaj koj cov khoom es nrog Tub Pov wb mus nawb. Yog lawm os phauj Nkauj Cua, kav tsij npaj koj cov khoom es nrog koj dab laug peb mus nawb mog. Vim hais tias koj txiv los twb tuag lawm, tshuav koj ib leeg lawm xwb. Koj txiv twb coj koj los caum koj dab laug lawv no ntev ntev lawm. Tam sim no txiv ntxawm nkawd los twb tsis muaj ntxhais, koj los yeej zoo ib yam nkaus li nkawd ntxhais thiab. Nkawd yog koj dab laug, zaum no nkawd yuav tsiv lawm, koj yuav tsum tau nrog nkawd mus nawb. Peb sawv daws los yuav mus thiab. Kav tsij npaj koj tus kheej, peb yuav tau mus. Vim hais tias phaum mob no txhua tus puav leej raug tag nrho. Tsuas yog hais tias peb ob peb yig nyob puag tim ntug zos, peb thiaj li tsis tau raug xwb. Kav tsij npaj, tej zaum tag kis peb yuav tau khiav tawm hauv zos mus lawm lauj. Dab laug, hais li neb hais ko los yeej yog kawg, tab sis tshuav tsib hnub lawm xwb, kuv tus qhua uas nws tuaj thov siv kuv lub pas dej, nws twb yuav tawm los lawm. Yog li ntawd, tshuav peb tug qhua uas nyob rau sab nraum no nrog kuv nyob. Yog hais tias kuv nrog nej mus es lawv yuav ua li cas? Lawv nyob saum no lawv yuav noj dab tsi, thiab lawv yuav nyob tau li cas no? Dab laug, kuv xav hais tias thov nej ua siab ntev tos tsib hnub ntxiv puas tau? Ub, me ntxhais lauj, kuv xav hais tias yog tseem muaj qhua tuaj siv koj lub pas dej ntawm no ces ua li no los mas. Dab laug hais li no rau koj nawb, yog koj tseem muaj qhua ces cia koj lub tsev ntawm no thiab koj tej khoom vaj khoom tsev, pam vov chaw pua lauj, tej me loj kaub tais diav me ntsis txhuv rau lawv es lawv mam li nyob lawv es peb mus peb nawb. Kav tsij npaj koj cov khoom es nrog dab laug mus, yog hais tias hnub puav peb ho mus nrhiav tau chaw nyob thiab. Peb pom qab hais tias lawv nyob rau qhov twg lawm no ces peb mam li rov qab tuaj ev koj cov khoom nawb. Ho yog hais tias peb mus es deb deb cuag li peb tuaj tsis tau lawm no los ho kav liam, es mam li mus tsis dua tshiab xwb. Es tseg koj tej khoom vaj khoom tsev thiab koj lub tsev ntawm no rau koj cov qhua lawv siv xwb los mas. Es koj kav tsij nrog koj niam dab laug wb mus, peb muaj li cas los peb lam siv li ntawd xwb os. Yog peb yuav tos koj cov qhua lawv tawm los mus es peb mam li mus mas ntshe peb yuav tsis pom peb cov kwv tij qab mas ntshe peb yuav mus nrhiav tsis tau lawv, es peb ho yuav mus nyob qhov twg no mas. Tsis txhob ua li ntawd nawb me ntxhais nawb. Ua li os dab laug, yog hais tias neb hais li ko no los cia kuv mam li mus nrog lawv tham kom nkag siab tso. Yuav mus los peb mam li mus, vim lawv tau pab deb siab rau kuv ntau heev li lawm. Yog li ntawd, kuv yuav tau mus qhia lawv ib los thiab hais lawv ib los tso, lawv thiaj li yuav tsis nrhiav kuv. Yog neb tos tau ces neb tos kuv tus ntxhais txiv wb mus npaj, es kuv mus nrog lawv tham me ntsis tso. Tsaus ntuj no peb mam li mus, ho yog neb tos tsis tau no los neb mus ua ntej, ib pliag tsaus ntuj wb mam li lawv neb qab los pem zos. Ua li ntawd los mas kav tsij nrog neb cov qhua tham kom sib nkag siab thiab. Tsis tas li ntawd los npaj neb cov khoom tsis tas yuav npaj ntau ntau li, npaj kiag neb cov khoom tseem ceeb thiab ob peb ce khaub ncaws hnav xwb. Dab laug los twb muaj pam vov chaw pua lawm, mus. Yog hais tias neb tsis muaj qhov twg los dab laug mam li muab rau neb siv xwb. Tsis txhob npaj ntau ntau, tsam neb ev tsis tau. Dab laug thiab Tub Pov wb yuav mus puag tom teb, wb yuav mus ntes ob peb tug qaib coj los rau koj niam dab laug lawv tua ntim peb su tag kis. Tsam peb mus ces peb ho tsis muaj dab tsi noj, yog li ntawd wb mus ua ntej ib tsam tsaus ntuj neb yuav tsum lawv qab los mus pem zos nawb. Dab laug tsis muaj ib tug ntxhais li, dab laug cia siab rau koj xwb, koj yuav tsum los. Aw, ua li ntawd los mas dab laug, ib pliag tsaus ntuj no wb mam li los. Kab Npauj thiab Nkauj Hnub, neb cev tsis tshua tab seeb ces tsam no los lub hnub twb tawm lawm. Neb kav tsij mus so, kuv maj mam ywg ib pliag kuv mam li lawv qab los. Aw, ua li los mas, wb ywg ua peb tsho no lawm xwb, wb mam li mus so. Nkauj Hnub, twb tau ob hlis thiab 25 hnub no lawm, tshuav tsib hnub ntxiv lawm xwb, Nraug Hli twb yuav sawv los lawm. Koj puas zoo siab na? Yog Nraug Hli paub hais tias koj lub cev tsis tab seeb lawm, ntshe Nraug Hli yuav zoo siab heev li os. Kuj yog thiab. Tshuav tsis ntev lawm xwb, nws twb yuav rov qab los lawm. Tam sim no tshuav tsib hnub lawm xwb. Yav tag dhau los kuv thiab Nraug Hli wb yeej kev muaj dua los lawm, tab sis vim yog kuv tsis qhia rau Nraug Hli, thaum Nraug Hli paub ces Nkauj Ntsuab twb muaj wb tus me nyuam rau tseg lawm. Tiam sis zaum no kuv ntseeg hais tias Nraug Hli yuav zoo siab heev, thiab tsis tas li ntawd los yog nws los txog, kuv mam li qhia rau nws. Koj tsis txhob tseem muab qhia rau nws ua ntej na. Ua li los mas, kuv yeej tsis qhia li os, ces koj mam li ua tus qhia xwb los mas. Kab Npauj, koj los kuj tsis tab seeb thiab. Kav tsij zaum ib pliag tso, wb mam li mus noj mov thiab wb mam li mus hloov khaub ncaws. Nkauj Hnub, tus ntawd yog leej twg? Ua li cas nws ho tuaj sawv ntawd ntsia ntsia wb thiab os? Kab Npauj, tej zaum ntshe yog muaj neeg tshiab tuaj saib niam xib fwb nkawd xwb os. Es ntshe lawv nyuam qhuav tuaj tag kis no, es peb thiaj li tsis paub thiab peb thiaj li tsis tau pom lawm xwb os. Yog lawm, nag hmo kuv hnov niam xib fwb hais tias nws tus dab laug yuav tuaj saib nws no, tej zaum ntshe yog nws tus dab laug no xwb os. Puas yog mas? Nag hmo niam xib fwb hais li ntawd los? Nyob zoo os ob tug muam zoo nkauj, neb tuaj ywg paj los? kuv tsis xav txawv koj zoo li cas. Ua, ua li cas tus muam no yuav zoo nkauj ua luaj li? Es nws puas tau muaj txiv ne? Ua li cas yuav zoo nkauj tag npaum li no? Yuav txiv los nrog kuv noj pib dua ib zaug ntxiv. Yog kawg, peb tus yawg Paj. Tus nus, yog koj tuaj dab tsi ntawm no? Yog nej tuaj saib niam xib fwb los yog nej tuaj dab tsi thiab? Yog lawm, twb yog hais tias kuv nrog kuv tus txiv ntxawm tuaj tos niam xib fwb hauv no mus nrog kuv tus txiv ntxawm lawv nyob xwb os. Thov txim tus muam, neb puas tau muaj txiv na? Thiab neb ob lub npe hu li cas? Tij laug, kuv yog neeg muaj txiv lawm. Kuv tus niam hluas ntawm no nws lub npe hu ua Nkauj Hnub, ho kuv lub npe hu ua Kab Npauj. Kuv tus niam hluas, nws tus txiv yog tus mus siv lub pas dej no lawm, nws lub npe hu ua Ntsuj Plig. Yog li ntawd peb thiaj li tuaj ce dej ywj ob tsob paj ntawm no. Ho kuv tus txiv yog tus hu li Yeeb no, yog tus yug yug paj tod. Txhob tu siab, muaj lub ntuj no yog. Niag ntsej muag ntawd, ua li cas tib tug neeg zoo li ntawd xwb, ua li cas yuav yuav tau tus poj niam zoo nkauj tag npaum li no? Tsis tsim nyog kiag li lauj. Los nrog kuv noj pib dua ib zaug ntxiv. Tsis txhob ntshai, yav tag los rau nws dhau mus, tsis txhob ntshai txoj kev hlub ntawm kuv. Tus muam zoo nkauj no, nws tus txiv mus rau hauv lub pas dej no lawm no los? Yog li ntawd ces ob tug muam, neb kav tsij ywg paj ib pliag neb mam li los, kuv rov qab mus nram tsev ua ntej lawm. Ua li los mas, koj kav tsij mus ua ntej, ib pliag peb mam li los. Koj tsis txhob ntshai txij hnub no. Cas tej tug txiv neej no tsis paub cai li lauj. Twb pom luag tej muaj txiv nyob ntawd los tsis paub txaj muag li. Nkauj Hnub, tsim nyog nws pom Yeeb nyob rau tod, nws yuav mus nug Yeeb ua ntej na yom. Cas nws tseem yuav los nug wb ua ntej thiab lauj? Tsis yog hais tias nws xav nyiam wb lawm los cas? Yog los mas, tej zaum nws xav hais tias wb tseem yog hluas nkauj, nws thiaj li los hais lus rau wb xwb os. Tiam sis koj twb qhia li ntawd lawm ces tej zaum nws yeej paub lawm hais tias wb yog neeg muaj txiv. Tus txiv neej no zoo nkaus li nws tsis tshua quav ntsej hais tias wb yog neeg muaj txiv los tsis yog, yuav tau ceev faj thiab. Yog los mas, Nkauj Hnub, twb xav yog koj tsis hais lus rau li os. Niag txiv neej ntawd es, kuv saib nws ob lub qhov muag mas zoo nkaus li nws twb xav hais lus rau koj li ntag. Tiam sis koj tsis tham lus rau nws, nws cia li tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Kuv ho hais li ntawd rau nws thiab ces nws txaj muag nws thiaj li tsis paub hais lus rau koj lawm xwb. Twb yog zoo qhov koj tsis teb nws ib lo lus li os. Kab Npauj thiab Nkauj Hnub, tsis yog hais tias neb txawm sim muaj siab rau tus nyuag txiv neej ntawd lawm thiab los? Ua li cas nws yuav nrog neb nyob ntev tag npaum li puag tom ko na? Thiab tsis tas li ntawd los tej tug txiv neej no, nws twb tsis tseem ceeb dab tsi li. Tuaj txog tsis yog hais tias ncaj qha los nrog peb cov txiv neej no tham ho haj cav los nrog neb tham thiab lauj. Zoo nkaus li nws haj cav nyiam neb lawm thiab sub hov. Neb tsis ceev faj ib pliag ces nws nyiam neb lawm thiab mas xyov li lauj. Tij laug Hli los tsis tau tawm hauv pas dej los thiab. Kuv ib leeg xwb, kuv kov tsis yeej niag txiv neej ntawd ces neb tau mus ua nws niam hlob niam yau ntag hos. Ho yog, koj muab siab ua dab tsi na Yeeb? Kuv los twb xeeb koj me nyuam lawm, Nkauj Hnub los twb muaj nraug li me nyuam lawm thiab. Zoo li wb no nws nim yuav nyiam wb lawm os, ho wb los wb yeej tsis mus ua nws niam hlob niam yau li os. Ua cas koj cas mob siab thiab los? Mob los mas vim hais tias nws ob lub qhov muag twb dig tag lawm. Nws tuaj nrad tuaj zoo nkaus li nws twb tsis tshua pom kev, nws thiaj li tsis paub hais tias kuv nyob ntawm no. Nws thiaj li ncaj qha los rau ntawm neb los nrog neb tham lus. Yog li ntawd kuv thiaj li mob siab hais tias nyob tsam nws niag dig dig muag li ntawd, ces nws cia li muab neb coj mus ua niam hlob niam yau lawm. Es kuv yuav ua li cas pab tau neb no na? Vim nws twb tsis pom kuv li ne. Nkauj Hnub, kuv hu nej los ntawm no, qhov kuv hu nej los no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis twb yog hais tias kuv muaj peb lo lus xav nrog nej tham thiab hais qhia rau nej. Kuv dab laug uas yog kuv niam tus nus, lawv yuav tsiv mus rau lwm lub zos lawm. Yog li ntawd kuv dab laug nkawd los tsis muaj ntxhais thiab, nkawd vam kuv xwb. Kuv los kuj tsis muaj txiv, kuv kuj nyob ib leeg li no, kuv tsuas yog los nyob dai kuv dab laug lawv thiab xwb. Tam sim no kuv dab laug lawv yuav mus, es lawv yuav kom kuv nrog lawv mus thiab. Tab sis nej ho nyuam qhuav tuaj rau ntawm kuv no, koj tus txiv los kuj ho tseem mus nyob rau hauv qab pas dej lawm. Yog li ntawd, kuv thiaj li xav hais qhia rau nej hais tias, tej zaum ib pliag tsaus ntuj no kuv yuav nrog kuv dab laug lawv mus lawm, es kuv yuav cia lub tsev ntawm no thiab kuv tej khoom vaj khoom tsev no rau nej siv, cia kuv cov mov rau nej noj, es kuv nrog kuv dab laug lawv mus ntu puav seb zoo li cas. Es nej nyob no ces nej rau rau siab ywg dej rau ob tsob paj pem, kom txwm peb lub hlis seb. Tshuav tsib hnub lawm xwb twb txwm peb lub hlis lawm, es seb koj tus txiv puas tawm tau los. Yog tawm tau los lawm no ces nej mam li mus tsev. Es nej muab lub vaj loog ntawm no kaw cia, ntu puav kuv mam li rov tuaj nqa kuv li khoom xwb. Nej xav li cas? Kuv xav hais tias yog kuv mus lawm, nej peb leeg nyob los tej zaum nej yeej yuav nyob tau, vim hais tias nej tsuas yog nyob ywg ob tsob paj pem xwb. Niam txiv Fwv, kuv xav hais tias li cas los tshuav tsib hnub lawm xwb, ces thov koj ua siab ntev nrog peb nyob, vim hais tias tshuav tsib hnub lawm xwb twb yuav txog lub sij hawm uas kuv tus txiv nws yuav tawm hauv pas dej los lawm. Yog li ntawd peb xav hais tias cia koj nrog peb nyob kom txog tsib hnub no. Yog hais tias tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau kuv tus txiv, ces koj mam li mus. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias ho muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nws los, koj yog tus muaj txuj ci, koj thiaj li yuav pab tau. Es thov koj nrog peb nyob kom txwm tsib hnub thiab puas tau? Txwm tsib hnub xwb ces twb tag rau peb lub hlis lawm. Es yog koj mus lawm peb yuav ua li cas? Yuav yog txhob muaj teeb meem dab tsi xwb, yog muaj ne, peb peb tug ntawm no yeej tsis muaj ib lub tswv yim dab tsi yuav los pab tau kuv tus txiv li. Peb thov koj thiab. Nkauj Hnub, hais txog qhov ntawm ko, kuv los thov txim nej thiab. Kuv yuav ua tsis tau li ko, yog hais tias kuv tsis nrog lawv mus ib zaug no, ntshe kuv yuav tsis paub hais tias kuv dab laug lawv mus nyob rau qhov twg. Tom qab ntawd ntshe kuv yuav mus nrhiav tsis tau lawv lawm. Kuv tsev neeg tsis muaj leej twg li, tsuas yog tshuav kuv dab laug lawv lawm xwb. Kuv txiv los twb tuag lawm. Yog li ntawd kuv yeej tsis muaj leej twg li lawm. Kuv los nyob ntawm no twb yog kuv txiv coj kuv los caum kuv dab laug lawv, kuv thiaj li los tau ntawm no xwb. Tam sim no kuv dab laug lawv yuav tsiv ces kuv yuav tsum tau nrog lawv mus. Kuv yeej hlub nej kawg, kuv yeej tsis xav kom nej nyuaj siab kiag li. Tab sis vim yog kuv dab laug lawv yuav tsiv lawm thiab, kuv tsis pom qab ua li cas li. Koj tus txiv los haj tseem tsis tau tawm hauv pas dej los, kuv yeej pab nej nyuaj siab kawg li. Tab sis vim yog kawg txog hauv kev lawm, thov nej tsis txhob xav li cas rau kuv. Tej zaum koj tus txiv yeej yuav tsis ua li cas, nws yog ib tug neeg muaj hmoo thiab muaj hwj chim, thiab tsis tas li ntawd los muaj txuj ci siab. Koj tus txiv yeej yuav tsis ua li cas li. Nej ua siab ntev ywg dej rau ob tsob paj ntawd txwm peb lub hlis, koj tus txiv yeej yuav tsum sawv tau rov qab los xwb. Kuv ntseeg hais tias tsib hnub tom ntej no koj tus txiv yuav tsum tawm tau hauv lub pas dej hauv los. Nej tsis txhob txhawj, yog kuv mus nrhiav muaj chaw nyob lawm, tom qab ntawd kuv mam li rov qab tuaj saib nej, seb zoo li cas. Yog hais tias tuaj txog nej tseem nyob ntawm no no los muaj dab tsi kuv mam tuaj pab nej. Ho yog hais tias kuv mus nrhiav tau chaw nyob, es kuv rov qab tuaj txog nej ho mus tsev lawm no los haj yam zoo. Nyob nyob kuv tau tuaj txog tom nej zej nej zos kuv mam li los saib nej thiab xwb. Thov nej tsis txhob xav li cas rau kuv nawb. Niam xib fwb, tiag tiag lawm, peb lub siab yeej tsis xav kheev koj mus li. Tab sis yog hais tias li cas los ntshe koj tus dab laug lawv yuav mus, tsam koj ho tsis pom lawv qab thiab no los peb kuj tsis pom qab yuav cheem koj. Ua tsaug uas koj tseem cia koj lub vaj lub tsev thiab koj cov khoom vaj khoom tsev rau peb tau siv. Koj mus no los tsuas thov kom koj mus zoo xwb. Peb nyob los peb mam li rau rau siab yuav tsab pam ntawd, tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Mus no ces yog nrhiav tau chaw nyob ho rov qab tuaj saib peb ntawm no, seb peb ho zoo li cas lawm thiab na. Vim hais tias yeej tsis muaj leej twg yuav muaj lwm lub tswv yim pab peb li lawm. Tsuas yog tshuav peb peb leeg ntawm no, peb tsis pom qab hais tias xyov yog muaj teeb meem dab tsi es peb yuav pab kuv tus txiv li cas. Tab sis kuv ntseeg hais tias tej zaum kuv tus txiv nws yuav tsum tawm tau rov qab los ib yam li koj xwb. Tsuas thov kom koj mus zoo nawb. Ua li, nej nyob los nej yeej yuav ntsib txoj kev zoo xwb. Kuv nyob ntawm no twb tau ntev ntev no lawm tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Kuv ntseeg hais tias nej nyob los muaj lub vaj loog no, tej zaum yeej yuav tsis muaj leej twg tuaj ua tau li cas rau nej lawm. Nej nyob ces saib xyuas nej tus kheej kom zoo nawb. Ua li os niam xib fwb, koj mus los tsis txhob txhawj txog peb thiab. Tshuav ib qho, yog hais tias koj mus txog rau pem zos no ces yog muaj neeg dua kev mus rau puag tom peb lub zos, thov koj pab sau ib tsab ntawv mus qhia rau kuv niam thiab kuv txiv, lawv paub hais tias tshuav tsib hnub lawm xwb ces twb txwm peb lub hlis lawm. Yog kuv tus txiv tawm tau los no, peb mam li rov qab mus tsev, kom kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis txhob txhawj txog peb. Hais txog ntawm kev noj kev haus, ces peb kuj tseem tshuav thiab, kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txhob txhawj txog no nawb. Ua li ntawd los mas, kuv mus txog rau pem zos no los kuv mam li mus sau ib tsab ntawv rau neeg nqa mus rau koj niam thiab koj txiv nkawd os. Yeej yuav tsum muaj cov neeg dua kev mus tos nej zos xwb. Tij laug Pov, koj hais li ntawd es kuv twb tsis tau pom ob tug poj niam ntawd dua. Puas yuav zoo nkauj tsim nyog wb mus txeeb mas? Tsam wb muab niag txiv neej ntawd tau tuag, wb txeeb tau ob niag poj niam ntawd los es, tsis ntev hnub tsis ntau hmo xwb es, ob niag laus laus wb cia li tsis xav yuav lawm ne. Wb yuav ua li cas no mas? Txog txij muaj txiv tag li ntawd ces, cev ces ua cev pog laug tag lawm lauj. A, koj hais dab tsi li ko na yawg kwv? Kuv ua nraug laus tav no kuv thiaj li pom ob tug poj niam ntawd zoo nkauj tshaj plaws xwb hos. Ib tug mas kuj zoo nkauj li teb li chaw thiab xwb hos, ib tug hu ua Nkauj Hnub no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Lub cev yeej tseem yiag txias hos, ntsej muag yeej tshoob xais, di ncauj nyias ntsais xwb, kuv nyiam tshaj plaws li hos. Ib pliag mus txog koj mam li pom mas. Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces kav tsij npaj koj li txuj kom zoo me ntsis mus muab niag txiv neej nrad xyuas xwb los mas. Koj txiv, wb ob tug me nyuam twb mus tau yuav muaj peb hlis no lawm, tsis hnov nkawd xov li. Tub Yeeb thiab Kab Npauj nkawd los ua li cas nkawd twb yog ob tug mus saib xyuas wb ob tug me nyuam los nkawd yeej tsis fij ib tsab xov los rau peb sawv daws li thiab. Tsis paub hais tias xyov lawv mus zoo li cas lawm. Ntshe koj yuav tau tso neeg lawv qab mus saib wb cov me nyuam seb lawv mus zoo li cas lawm pob. Me tub Nraug Hli mas tej zaum nws mus txog ntshe nws thov nws tus niam xib fwb es ntshe nws cia li mus nyob rau hauv pas dej txuj ci lawm. Tab sis wb tus me ntxhais Nkauj Hnub, nws yuav tsum fij xov los qhia rau wb. Ua li cas lawm, peb tug ntawd los yeej tsis pom fij xov los kiag li. Kuv txhawj lawv heev. Koj txiv, ntshe koj yuav tau tso neeg mus nawb. Xyov li tiag koj niam, kuv los yeej nyuaj siab kawg nkaus li thiab, vim yeej tau ntev kawg nkaus li lawm uas cov me nyuam lawv yeej tsis xa xov los qhia rau wb paub kiag li. Xyov yog lawv mus zoo li cas lawm, ua li cas cia li mus ntsiag to xwb. Twb hais tias kom ob tug me nyuam mus txog ces nrhiav kom tau ib tug neeg xa xov los qhia rau peb cov ua laus nyob rau tom tsev no es kom peb paub. peb thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab no los? Cia li ntsiag to, twb yuav muaj peb hlis no, nyuaj siab kawg li tiag koj niam. Tab sis txawm li cas los cia tag kis tso, kuv mam li mus hais kom txiv ntxawm Lis nrhiav ib tug neeg xa xov thiab mus saib kiag lawm puag tom me tub Nraug Hli lawv tus niam xib fwb tod seb lawv ho nyob zoo li cas lawm. Txawm li cas los yeej yuav paub qhov tseeb xwb, tsis txhob nyuaj siab os koj niam. Ua li los mas koj txiv, yog li ntawd ces tag kis koj cia li mus nrog txiv ntxawm Lis tham mus hais seb li cas no ces kom txiv ntxawm Lis mus nrhiav ib tug hluas es kom lawv cia li npaj mus lawm puag tom niam xib fwb lawv lub zos, mus seb puas pom kuv tus me tub Nraug Hli thiab me ntxhais Nkauj Hnub thiab Kab Npauj nrog rau Tub Yeeb lawv plaub tug no mus tshwm rau tod. Kuv txhawj kawg nkaus li lawm, kuv ces yeej pw tsis tsaug zog li lawm hos. Ua li los mas koj niam, tsis txhob nyuaj siab, kav tsij pw tsaug zog. Tag kis kuv mam li mus hais txiv ntxawm Lis thiab koj niam ua li cas kuv tsis nco qab lawm. Nag hmo hnov Tub Lis Xab thiab Nyab Lis Xab nkawd hais tias Nkauj Ntsuab thiab Looj nkawd nyob nram teb. Nkauj Ntsuab tsis tshua xis neej no, koj ua niam koj tsis nrhiav ib qho tshuaj mus rau Nkauj Ntsuab thiab Looj nkawd tau siv. Txawm li cas los nkawd twb tuaj ua peb li liaj teb txog tav no lawm. Yav tag los txawm nkawd phem phem los muab tso pov tseg, txawm li cas los nkawd twb tuaj nrog peb nyob li no lawm. Yuav tau nrhiav ib qho tshuaj rau nkawd nqa mus rau Nkauj Ntsuab nkawd nawb. Koj txiv, hais txog ntawm Nkauj Ntsuab nkawd tsis muaj dab tsi lawm. Tag kis no kuv twb kom Nyab Lis Xab nkawd coj niam hlob Ntxoov mus saib seb yog ua li cas no. Niam hlob Ntxoov hais tias yog Nkauj Ntsuab rov qab xeeb tub dua lawm xwb. Yog li ntawd tej zaum yog nws xeeb tub es nws thiaj li nkees nkees thiab thiaj li tsis muaj zog xwb no. Tej zaum ob peb hnub xwb nyaj nws yuav zoo lawm no. Ua li ntawd los koj niam, tsuas yog ho hais tias yog muaj me nyuam xwb los mas, ntshai tsam ces ho yog muaj mob dab tsi. Peb los nyob deb deb pem zos no thiab, peb tsis khoom mus saib thiab es ntshe yuav nyuaj nyuaj looj no xwb os. Au, tus npawg, nej tseem noj hmo, nej tseem tsis tau pw los? Au, yog kawg los mas, koj twb tuaj txog thaum twg lawm, ua li cas kuv tsis nco qab pom es tsis hu koj noj mov li? Nrog kuv noj mov. Tau lawm os. Tij laug Pov, ntshe niag ntsej muag no tuag lawm pob, wb yuav ua li cas no? Wb yuav muab nws nqa mus pov tseg los wb yuav cia nws nyob nws ntawm no na? Kav liam los mas, tej zaum nws tsuas yog tuag li ko lawm xwb os. Wb kav tsij ceev nrooj mus coj ob tug poj niam pem es khiav tawm ntawm thaj chaw no, wb yuav coj nkawd es peb mus rau lwm lub zos. Tsis txhob mus pem tsev lawm, nyob tsam ces phauj Nkauj Cua ho paub, ces thaum ntawd wb ho yuav ntsib teeb meem lawm thiab. Tsuag tsuag. Au, puas yog mas tij laug? Yog hais tias wb tsis mus pem zos lawm, tsam lawv haj yam paub zoo hais tias yog wb no xwb os. Txhob hais dab tsi ntau ntau, tsuag tsuag wb cia li mus. Kab Npauj, ua li cas koj twb hais tias koj mus ua hmo siav tag lawm, Yeeb cia li mus noj lawm xwb no ua li cas Yeeb yuav mus ntev luaj li, tsis txawj tuaj ua wb luag li na? Leej twg os? Txiv ntsej muag, yog koj los sav? Ua li cas koj thiaj li tuaj li ko rau kuv no? Koj puas paub hais tias kuv yog neeg muaj txiv lawm no? Kab Npauj, ua, ob txiv ntsej muag, nej ua dab tsi li ko rau Kab Npauj wb os? Kab Npauj, Kab Npauj, neb tseem txav los pem no na, neb tseem los pem no thiab neb tuag kiag os, neb tseem los pem no na. koj rau wb. Kav tsij khiav mus, khiav mus na. Nkauj Hnub, koj yuav los nram no los koj tsis los na? Tsis txhob txav mus ti ti pem ko, tsam ib pliag ces koj ho poob lub qhov dej pem ko thiab. Pem ko nws muaj ib lub qhov dej tob heev li dua puag hauv ub lawm, koj tsis los kuv muab tsob paj nram no de pov tseg ntag hos. Tsum Kiab, koj tus ntawm ko, yog vim li cas koj thiaj li yuav tuaj ua li ko no? Yog koj xav tau dab tsi tiag? Koj puas paub hais tias kuv twb muaj txiv lawm? Kuv yog neeg muaj txiv lawm na. Tam sim no kuv twb muaj me nyuam lawm thiab. Koj puas paub hais tias kuv yog ib tug neeg muaj txiv lawm? Koj tsis tsim nyog yuav tuaj ua li ko ntxiv lawm, kav tsij khiav rov qab mus tsev. Koj tseem ua li ko rau tsob paj ntawm ko li, yog koj tseem ua li cas rau tsob paj ntawm ko thiab, kuv yeej tsis zam txim rau koj. Kuv yuav mus qhia tag nrho rau lub zej zog pem hais tias koj tus ntawm ko yog ib tug neeg siab phem, koj tuaj ua phem rau wb. Nkauj Hnub, kuv hais tias kom koj tsis txhob txav mus ti ti pem ko na has, cia li los nram no. Yog hais tias koj tseem xav kom kuv tseg koj tus txiv txoj sia, ces koj cia li los ntawm no. Yog hais tias koj tsis los ntawm no, kuv yeej yuav muab tsob paj ntawm no de pov tseg xwb. Koj puas paub hais tias kuv nyiam koj heev li? Koj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev, yog li ntawd kuv xav tau koj mus ua kuv tus poj niam. Yog hais tias koj kam los nrog kuv mus ua kuv tus poj niam ces kuv yeej yuav tsis ua li cas rau tsob paj ntawm no li. Tab sis yog hais tias koj tsis kam, ces kuv yuav tsum muab tsob paj ntawm no ua kom nws tuag xwb. Yog tsob paj ntawm no nws lwj tag lawm ces koj tus txiv nws kaw tuag rau hauv qab pas dej xwb. Tsis, kuv yeej tsis kam mus ua koj tus poj niam li. Kuv twb muaj txiv lawm. Koj tseem ua li cas rau tsob paj ntawm ko? Yog koj tseem ua li cas thiab, kuv tus txiv tas los kuv yuav kom nws muab koj tua kom koj tuag. Koj kav tsij khiav. Npawg Pov, ua li cas koj yuav mus ruam ua luaj li na? Kav tsij muab tsob paj ntawm ko dob kiag mus ces nws tus txiv nyob hauv qab pas dej tuag lawm, ces nws yeej kawg yuav koj xwb. Yog hais tias nws tus txiv tsis tau tuag, nws yuav ua li cas kam yuav koj na? Kav tsij dob los mas, tsob ntawm no kuv twb muab dob tag lawm na. Ua, niam ntsej muag, ua li cas koj muab tsob paj tom ko dob lawm? Niam ntsej muag, tsum kiag na, koj tseem ua li cas rau tsob tom ko? Yog koj tseem ua li cas rau tsob tom ko thiab, kuv yeej tsis zam txim rau koj li. Kuv tham nej thiab, kom nej tsis txhob ua li cas rau tsob paj ko. Kuv tham koj thiab, kuv tham koj tsis txhob ua li cas rau tsob paj ntawm ko. Tham koj thiab. Nkauj Hnub, kuv hais rau koj hais tias kom koj los ntawm no, koj los mus ua kuv tus poj niam, kuv mam li tseg koj tus txiv txoj sia. Tiam sis koj tsis kam, yog li ntawd koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Tsum kiag! Koj cia li tsum na! Tsum! heev li os. Cov niag neeg yaj ceeb no, tshuav tsib hnub xwb twb txwm peb lub hli lawm, yuav ua li cas haj tseem muaj peev xwm tuaj muab kuv ob tsob paj saum yaj ceeb tshuab tshem lawm thiab? Los yog ua li cas kuv ob tsob paj no ho yuav tuag dub nciab lawm thiab? Lawv tsis paub hais tias lawv ua li no ces yuav ua rau txiv huab tais qaum ntuj tus tub txoj sia yuav tu no los cas? Tsis txhob yog txiv huab tais qaum ntuj tus tub mas kuv yeej tsis tseg nws txoj sia kiag li lawm. Tab sis ho yog txiv huab tais qaum ntuj tus tub, kuv thiaj li tseem tseg nws txoj sia xwb. Cia kuv sim nce mus saib seb ua li cas cov niag neeg yaj ceeb no yuav mus tub nkeeg ua luaj li, los yog hais tias muaj neeg siab phem tuaj rhuav tshem kuv ob tsob paj saum yaj ceeb saud lawm los cas ne? Cia sim nce mus xauj seb yog ua li cas yuav tsis ua raws li kev cai kiag li. Nej ob tug ntsej muag neeg phem ntawm ko, ua li cas neb tseem pheej yuav tuaj tsim teeb meem rau peb ntawm no? Puas yog hais tias neb xav tuag dhau lawm? Tij laug, pab kuv! Cia li khiav mus nyob tom rooj vag tod tos kuv. Tij laug, tij laug Pov, cia li los wb mus xwb os. Tsis tas quav ntsej ob niag ntsej muag poj niam ntawd li los? Tus niag ntsej muag, cia li los wb mus xwb os. Tsis yog hais tias nws txawj cov txuj ci yaj thiab los cas? Ua li cas txawm siv ploj ntais lawm? Koj tus ntsej muag dig muag ntawm ko, koj tsis pom hais tias luag muaj txiv lawm no los? Koj tseem yuav tuaj thab plaub, thiab koj tseem tuaj ua phem rau nkawd thiab. Koj xav hais tias ntshe tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau koj li no los? Neb xav hais tias neb yuav tua kom tau kuv tus ntawm no, es neb yuav txeeb wb ob tug poj niam no puas yog? Ntshe yog neb npau suav lawm xwb. Yog hais tias neb tsis xav tuag, ces neb cia li khiav tam sim no mus, tsis txhob tuaj ntawm no ib zaug ntxiv li lawm. Koj hais yeej tsis yuam kev kiag li, vim hais tias ob tug poj niam ntawd zoo nkauj, thiab tsis tas li ntawd los koj tus ntawm ko yeej tsis phim nkawd kiag li, yeej tsis phim ua nkawd tug txiv. Koj tus tij laug nyob hauv qab pas dej los, tam sim no nws twb tuag lawm, tshuav koj tus ntawm ko ib leeg xwb, wb yeej tsis ntshai kiag li. Koj xav hais tias koj yuav ua tau li cas rau wb? Niag ntsej muag tais caus ntawd txawm siv rov qab yaj dua lawm thiab no los? Niag ntsej muag ruam, cia li tawm los los mas! Niag ntsej muag tais caus, cia li tawm los no has! Koj tseem yuav yaj mus qhov twg thiab? Cia li tawm los no has! Koj muaj peev xwm diam, cia li tawm los tawm tsam nrog kuv tus ntawm no. Tij laug, tsuag tsuag, wb cia li khiav mus lawm xwb os. Yuav tuaj los tag kis wb mam li tuaj dua lawm xwb os. Neb ob tug nyuag ntsej muag neeg phem ntawm neb ko, yog neb tseem tsis tseg neb tseem rov qab tuaj ua phem rau peb thiab. Kuv yeej yuav tsis tseg neb txoj sia li los mas. Koj puas hnov kuv hu koj na? Kab Npauj, Kab Npauj, Kab Npauj. Nrog li, zaum no kuv yuav ua li cas? Ua tsov pawg twb tsis pom tag li lawm, kuv yuav mus nrhiav qhov twg coj los cog dua? Nrog li, kuv yuav pab tau koj li cas? Nkauj Hnub, koj tsis txhob quaj lawm os. Ib pliag Kab Npauj sawv los no ces peb mam li mus nrhiav seb puas muaj cov paj ko nyob rau qhov twg, ces peb mam li mus rho coj los cog rau seb, seb puas pab tau tij laug Hli lawm xwb os. Ob niag tsov tom siab phem ntawd, ua li cas siab yuav mus phem tag npaum li ntawd, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm os. Ua li cas wb twb hais rau niag Hmoob ntawd tias wb twb muaj txiv lawm no, tiam sis nkawd tsis ntseeg wb li, nkawd tseem muab cov paj no tsuam tseg lawm. Thaum no ua li no yog nkawd tseem ua kom Nrog Lis tawm tsis tau los xwb no. Ua niag Hmoob ntawd ces yuav siab phem tag npaum li. Nkauj Hnub, koj tsis txhob quaj quaj lawm. Koj sim saib pem seb leej twg tawm los pem lawm na. Koj sim saib pem mas. Ua li cas nej cov neeg yaj ceeb ntawm ko siab yuav mus lim hiam tag npaum li ko li? Nej tseem muaj peev xwm rhuav tshem kuv ob tsob paj cawm siav ntawm ko lawm thiab. Nej twb pom xeeb coj nej tus neeg coj tuaj rau kuv pab cawm txoj sia, ua li cas nej thiaj li yuav tub nkeeg pab ywg kuv ob tsob paj ntawm ko ua luaj li? Nej tseem muab de kiag lawm thiab. Nej puas paub hais tias tshuav tsib hnub xwb twb txwm peb lub hli lawm, nej tus neeg twb yuav sawv rov qab los nrog nej nyob. Yog vim li cas nej tseem muaj peev xwm rhuav tshem ob tsob paj ntawm ko, kom nej tus neeg rov qab tag lub neej txoj sia? Ua li cas nej yuav mus siab phem tag npaum li? Tus txwj laug, koj nkag siab yuam kev lawm xwb. Peb peb tug ntawm no tsis yog peb tug ua phem rau ob tsob paj ntawm no. Ob tsob paj ntawm no yog peb peb tug ntawm no tuaj ywg tau ob lub hlis ntawm no lawm. Tshuav tsib hnub lawm xwb ces twb txwm peb lub hlis, tiam sis muaj ob tug neeg phem cia li tuaj muab ob tsob paj ntawm no de lawm xwb. Peb twb tsis pom qab hais tias xyov peb yuav ua li cas, peb thiaj li yuav rov qab cog tau ob tsob paj ntawm no. Yog li ntawd, koj nkag siab yuam kev lawm xwb, nws tsis yog peb os. Hav, koj hais tias muaj neeg phem tuaj rhuav tshem ob tsob paj ntawm ko xwb. Kuv ob tsob paj ntawm ko tsis yog hais tias nej peb tug ntawm ko tuaj rhuav tshem no los? Yog li ko, ob tug neeg uas tuaj rhuav tshem kuv ob tsob paj cawm siav ntawm ko, npe hu li cas thiab nyob qhov twg? Cia li qhia los rau kuv, kuv mam li tso kuv cov tub txib thiab kuv cov tub tes tub taw mus nrhiav ob tug neeg phem ntawd soj, ua li cas yuav mus lim hiam ua luaj li? Ob tug neeg phem ntawd, kuv nco tau zoo nkaus li ib tug lub npe hu ua Pov, ho ib tug lub npe hu ua Dab Hau. Thiab tsis tas li ntawd los hais txog ntawm nkawd lub zos, peb los nyuam qhuav tuaj tau peb hlis no, peb kuj tsis khoom yuav mus rau pem lawv tej zej tej zos thiab. Peb paub tsis zoo hais tias xyov tias ob tug neeg phem ntawd nkawd lub zos hu li cas li. Peb tsuas yog paub nkawd lub npe xwb, vim yog puag ta kuv hnov nkawd sib hu li ntawd. Nws hu li Pov no los, ces nws yeej yuav tsum yog tus niag Pov uas yav tag dhau los keev tuaj siv kuv lub pas dej no cawm nws txoj sia yav tag dhau los lawm. Nws thiaj li paub hais tias ob tsob paj ntawm ko yog ob tsob paj cawm siav rau tus neeg uas nyob rau hauv qab pas dej hauv. Nws thiaj li tau muab ob tsob paj ntawm ko rhuav tshem, txhawm rau qhov uas kom koj tus txiv nyob rau hauv qab pas dej hauv tag lub neej txoj sia, nws thiaj li yuav tau koj mus ua nws poj nws sev xwb. Tab sis koj tus txiv yog tus huab tais qaum ntuj, ua ntej yuav tuaj no, koj tus txiv nws tus xib fwb twb tau tuaj thov kuv ua ntej lawm, hais tias qiv kuv lub pas dej no rau koj tus txiv tau cawm nws txoj sia, thiab tsis tas li ntawd los kom kuv saib xyuas koj tus txiv kom zoo. Txiv huab tais zaj liab, tus muaj hwj chim cawm tib neeg txoj sia, kuv yog xib fwb Pheej Hmoo, yog txiv huab tais qaum ntuj tus tub, lub npe hu ua Nraug Hli no tus xib fwb. Kuv tuaj ntawm no yog kuv xav tuaj thov koj pab txais huab tais qaum ntuj tus tub Nraug Hli tuaj siv koj lub pas dej ntawm no cawm nws txoj sia, thiab siv koj lub hwj chim pab nws, vim hais tias nws yog huab tais qaum ntuj tus tub. Yav tag dhau los nws tau tuaj kawm txuj ci rau ntawm nej lub zos no, tab sis tau muaj cov neeg siab phem siab tsis zoo, lawv tau siv cov tshuaj paj dej xyaw tib neeg cov ntshav coj los mus lom, ua rau huab tais qaum ntuj tus tub nws tau txais cov tshuaj txhaum ntawd sab heev li lawm. Yog hais tias tsis siv koj lub pas dej thiab koj lub hwj chim los mus pab los mus pov los mus puag nws, ntshe huab tais qaum ntuj nws tus tub yuav tsis zoo. Huab tais qaum ntuj tsuas muaj tib tug tub ntawd xwb. Yog li ntawd thov koj pab cawm nws txoj sia thiab. Nws yog kuv ib tug tub txuj, kuv cawm nws puag thaum me me los loj li no lawm. Nws yog ib tug neeg zoo heev, thiab tsis tas li ntawd los tseem muaj txuj ci siab. Nws yuav yog tus los pov los puag peb tib neeg ntiaj teb nyob rau tom ntej no. Thov koj ua txiv huab tais zaj liab, thov koj lub hwj chim, thiab thov koj qiv koj lub pas dej ntawm no los mus cawm txiv huab tais qaum ntuj tus tub txoj sia thiab nawb. Yog li ntawd, kuv twb paub ua ntej, kuv twb muab koj tus txiv txoj sia zais lawm, koj tus txiv thiaj li tsis ua li cas xwb. Niag ntsej muag Pov ntawd, kuv mam li tso kuv cov tub txib, kuv cov tub teg tub taw mus saib xyuas, tab sis qhov yuav nyuaj tshaj plaws yog nej peb tug ntawm ko yuav tau rov qab cog ob tsob paj ntawm ko. Nej yuav tsum tau ywg kom txwm li peb lub xyoos, txhawm rau qhov kom tub huab tais nws cev nqaij daim tawv rov qab tiv tau tshav, tiv tau noj thiab tiv tau cua, nws thiaj li yuav rov qab tawm tau los nrog nej nyob. Ho tsis li ntawd ces nws yeej yuav tawm tsis tau rov qab los nrog nej nyob lawm nawb. Txawm hais tias nws muaj txoj sia los tsuas yog hais tias muaj txoj sia lawm xwb, nws lub cev yuav tawm los tiv tsis tau tej huab tej cua, tiv tsis tau duab tshav ntuj nyob rau sab nraum ntsuab nqhuab no, vim hais tias nws lub cev tau mus tsau dej ntev heev li. Nej yuav tsum paub li ntawd nawb. Rau rau siab ywg ob tsob paj ntawm ko kom txwm li peb lub xyoo, ces nws yeej yuav sawv tau rov qab los nrog nej nyob zoo li qub. Kuv qhia li ntawd rau nej xwb, kuv rov qab mus lawm. Nkauj Hnub, yog li ntawd ces tsis txhob quaj lawm. Txawm hais tias peb lub xyoo los, peb mam li ua siab ntev ywg tsob paj no mus kom txog rau peb lub xyoo, txhawm rau qhov kom tij laug Hli tawm tau rov qab los xwb ces peb yeej zoo siab lawm. Tsuas tij laug Hli tsis ua li cas xwb. Koj tsis txhob quaj lawm nawb. Kab Npauj wb twb tseem nyob ntawm no, wb mam li pab koj. Peb lub xyoo li no los ua kuv yuav tsum tau tos koj peb lub xyoo, koj thiaj li mam yuav tawm tau. Lub ntuj kuv ua lub neej nruj hli, txhua yam no yog tim kuv xwb, vim kuv tsis ua zoo saib. Tseem yuav tos koj pes tsawg xyoo pes tsawg tiam los kuv yeej tos tau. Kuv mam li tos koj kom txog hnub uas koj tawm tau rov qab los nrog kuv ua lub neej. Twj Yeeb, tag kis koj cia li sau ib tsab ntawv nqa mus lawv puag tom Hmoob zos, seb puas muaj neeg dua kev mus rau puag tom peb zos. Yog muaj los koj los nqa coj mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kom lawv paub hais tias peb lub xyoo peb mam li mus tsev no. Tsam ib pliag txawm peb lub hlis no tsis pom peb mus los ho txhawj txhawj peb thiab. Ua li os, tsis txhob quaj lawm. Tag kis sawv ntxov kuv mam li sau ib tsab ntawv nqa dhia dhia mus rau tom Hmoob zos, seb puas muaj leej twg dua kev mam muab rau lawv nqa mus rau koj niam thiab koj txiv lawv. Koj tsis txhob nyuaj siab, tam sim no los ib tag hmo li no thiab, Kab Npauj los tsis hnov li. Peb tsis pom qab yuav mus nrhiav ob tsob paj ntawd qhov twg. Ces cia ua li no, peb ua tiag zos ntawm no kom kaj ntug, es peb mam li sib pab mus nrhiav seb puas muaj ib tsob paj nyob rau qhov twg coj los cog. Tsis txhob nyuaj siab lawm nawb, ua siab ntev. No no lawm thiab, pais zaum nram ntug cub nrad nte taws. Tsis txhob ti no li ko lawm, tsam koj muaj mob nawb. Ua li os. hnub thiab nrug hlis txoj kev hlub tu siab thiab lom zem ntu 198 los xaus li no xwb. Npaj siab tas saib ntu 199 yuav tawm sai sai tom ntej no. Tseem tsis tau xaus li no xwb, tseem tshuav ib ntus ntxiv na. Ua tsaug.